الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou pe explik konsernan wasila. Ladernie fwa, nou ti konpran se kwa wasila, intermedier, e ki nou akida konsernan wasila. Enn pwin bien inportan ki mo ti fini explike ladernie fwa, mo redir li, pas par wasila, li pa obligatwar. E nou, Mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, zame nou dir oblize pas par wasila kan ou pe demann dwa. Non. Me selman nou dir li jaiz, li permisib. Alor, si enn dimoun, li pa pou pas par wasila dan so dwa, pena okenn problem ladan. Me selman, li bizin osi ena latolerans vizavi nou ki pe dir li jaiz. E se pou, kouma dir, konpran le size bien, akoz sa nou pe fer sa explikasion la. Ladernie fwa, nou ti koz konsernan, ena plizier form de wasila. Souvan, ena dimoun dir, tou form de wasila, se bida, pa gagn drwa, li pa vre. Wasila, ena plizier form. Ena sertenn form de wasila ki pena okenn diverzans lor la, pena okenn ixtilaf lor la. Enn form de wasila ki pena okenn ixtilaf lor la, nou ti koz lor la ladernie fwa, inpe an detay, se demann dwa par wasila de nou bann bon aksion. Ou fer enn bon aksion e apre sa, ou fer dwa avek Allah. Alor, par exanp, dan Koran finn mansione, Ibrahim alayhi salam finn konstrir Kaaba Sharif, apre li finn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, parmi bann dwa ki et aksepte dan Rabbul Alamin so bargah, se enn dwa ki fer apre namaz. Apre namaz, ou fer dwa avek Allah, Allah fer kouboul sa dwa la. Alor, nou vini, nou fer namaz, apre namaz, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, wasila de bann bon aksion, sa pena mem okenn ixtilaf. Tou dimoun, tou Mousalman, li pou dakor avek sa. Enn deziem form de wasila, ki lor la osi, pena okenn diverzans, se fer dwa par wasila bann nom de Allah subhanahu wa ta'ala. Fer dwa par wasila Asmaul Husna. Alor, sa finn mansione dan Soura 7, ayat nimero 180, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." A Allah mem bann zoli nom, alor invok li. Fer dwa avek Allah par sa. Setadir, kan ou pe fer dwa avek Allah, ou pas par wasila, ou pas par intermedier bann zoli nom de Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Rahman, Rahim, et cetera. Trwaziem form de wasila, e lor la ena boukou diverzans. Nou pou esey konpran li. Trwaziem form de wasila, se wasila de bann personalite. Kouma nou dir an arab, bann zat oubien zawat. Alor, par exanp, kestion se, eski gagn drwa dir, Ya Allah, par intermedier de to Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fer mwa pas mo lexame, donn mwa barakat dan mo lakaz. Eski sa kalite dwa la jaiz oubien pa jaiz? Nou, nou dir li jaiz. Ena boukou prev lor la. Nou pou koze, nou pou explik ou. Alor, nou, nou dir, gagn drwa dir, Ya Allah, par intermedier de to Habib sallallahu alayhi wa sallam, fer mo dwa kouboul. Gagn drwa. E koumsa mem, pas par wasila de bann awliya kiram. Sa osi, nou dir li jaiz. Parski si gagn drwa demann dwa par wasila de ou bon aksion, Ya Allah, mo namaz ki mo'nn fer, par barakat, par intermedier sa namaz la, si to'nn fer kouboul, Ya Allah, donn mwa barakat dan mo lakaz. Sa wasila la, zot tou dakor. Me nou, nou dir, si ou pe gagn drwa pas par wasila de ou bann bon aksion, alor kifer pa gagn drwa pas par wasila de selwi ki pe fer bann bon aksion? Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so wasila, kifer li pa pou jaiz? Bann awliya kiram, bann ki viv zot lavi dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kifer nou pa gagn drwa pas par bannla zot wasila? Alor, ena diskision lor la, nou pou aprann konsernan sa. Dabor, pas par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa, nou kapav diviz li an trwa kategori. Demann dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou diviz li an trwa kategori. Premie kategori, se nou dir demann dwa avan nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Eski kan nou Nabi pa ti ankor vinn dan sa dounia la, eski bannla ti pe fer dwa par so wasila? Sa enn kestion. Deziem kestion, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vinn dan sa dounia la, ke se swa avan li anonse ki li Allah so Nabi, avan elane nubouwat, oubien apre elane nubouwat, eski li'nn ansegn fer dwa par wasila, e eski kan li ti ankor peti, bannla ti pe fer dwa par so wasila? Sa osi nou pou aprann. E trwaziem, e sa li sirtou konsern nou zordi, apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan nou Nabi inn fini kit sa dounia la, eski gagn drwa demann dwa par so wasila? Alor, nou get premie kategori ki nou dir demann dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avan so nesans, avan li vinn dan sa dounia la. Eski ti existe sa wasila? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Nabi. Li dernie Nabi. Avan li finn ena anviron 124 000 Nabi finn vini. E sak Nabi finn amenn Islam. Sak Nabi, rapel bien, finn ansegn enn sel krwayans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala e bann pwin esansiel ki ena dan nou din, sak Nabi finn ansegn samem. Me eski avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn lor sa later la, ti ena wasila? Alor wi, ti ena wasila. Nou get dan Koran, dan Soura Baqara, ayat nimero 37. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم." Alor Adam alayhi salam, tradiksion de sa ayat la, Adam alayhi salam finn aprann sertenn parol de so Rab e li finn fer tawba. Alor, فتاب عليه, alor Allah finn aksepte so tawba, إنه هو التواب الرحيم, san dout, se Allah mem ki aksepte tawba e li ena boukou pitie. Alor, finn ariv enn serten evennman dan Jannat. Adam alayhi salam inn vinn lor later, e Adam alayhi salam, Allah dir, linn aprann serten bann parol, e atraver sa bann parol la, linn demann pardon, linn fer tawba, e Allah Taala inn aksepte tawba de Adam alayhi salam. Mintnan, kestion se, ki bann parol? Koran pe dir nou linn aprann serten bann parol. Ki bann parol Adam alayhi salam finn aprann? Ki bann parol koumsa Adam alayhi salam ti dir e ti demann pardon avek Allah e Allah inn aksepte so tawba? Premie lopinion, dan tafsir Koran de Ibn Kathir, li dir, قيل إن هذه الكلمات مفسرة بقوله تعالى: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Li dir nou ki sa bann parol ki linn aprann la, sete, ربنا ظلمنا أنفسنا. O nou Rab, nou finn komet zoulm lor noumem, nou finn komet linzistis lor noumem. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. E si to pa finn pardonn nou e to pa ena pitie lor nou, o Allah, لنكونن من الخاسرين, san dout nou pou vinn parmi bann perdan. Selon enn riwayat, sa parol la Adam alayhi salam finn aprann e linn fer dwa dan sa fason la, Allah inn fer kouboul so tawba. Alor sa inn paret dan Koran. E osi, nou ena enn deziem riwayat. Enn deziem riwayat, e kisannla finn sit sa, se Allama Alousi. Se enn nom inportan. Kifer li inportan? Parski parfwa, sertin dir Allama Alousi, li pa ti dakor avek okenn form de wasila, ki li pa vre. Allama Alousi, enn gran savan Hanafi, dan so tafsir Ruhul Maani, volim 1, paz 237, Allama Alousi, li explike, Adam alayhi salam inn aprann sertin parol e linn demann pardon avek Allah. Ki sa bann parol la? Enn se ربنا ظلمنا ki nou'nn aprann, e apar sa, Allama Alousi dan so tafsir, li dir, رأى مكتوبا على ساق العرش محمد رسول الله فتشفع به. Li dir ki Adam alayhi salam, li ti trouve. Ki li ti trouve? Lor Arsh, lor pilie de Arsh, finn ekrir محمد رسول الله. Linn trouv lor pilie de Arsh, inn ekrir محمد رسول الله. فتشفع به, alor Adam alayhi salam finn dir, "O Allah, pardonn mwa par intermedier, par wasila de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Adam alayhi salam inn fer dwa par wasila de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tafsir Ruhul Maani fer mansion de sa. Nou gagn osi tafsir Qurtubi, tafsir Ad-Durrul Manthur, tafsir Al-Jawahirul Hisan, Al-Lubab fi Ulumil Kitab e Al-Bahrul Muhit. Tou sa bann tafsir la finn fer mansion de sa. E apar sa, dan bann liv hadith, nou gagn enn riwayat finn paret dan Al-Mustadrak e dan Al-Bidaya wa Nihaya finn paret, Dalailun Nubuwa, riwayat la finn paret. Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu pe raport sa. Li dir, kan Sayyiduna Adam alayhi salam finn glise dan erer, li finn dir, Adam alayhi salam dir avek Allah, pe demann pardon. Li dir, "Ya Rab, as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta li." Adam alayhi salam ti fer dwa avek Allah, "O Allah, mo pe demann twa par wasila de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou to pardonn mwa." E kifer? Nou fini aprann, kan Allah ti kre li, li ti trouv inn ekrir lor Arsh, Muhammadur Rasulullah. Alor, li fini kone ki selwi ki so nom pe paret lor Arsh, li pa kapav et enn makhlouk ordiner, li pa kapav et enn personn ordiner. Si so nom pe paret laba, vedir li inportan e li pe fer dwa, "O Allah, par sadqa, par intermedier Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pardonn mwa." Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn Adam alayhi salam. E Allah Ta'ala, riwayat la kontigne, "O Adam, kouma to finn konn Muhammad?" Allah dir, "O Adam, kouma to finn konn Muhammad kan mo pa ankor kre li, mo pa ankor anvway li dan dunya?" Alor Adam alayhis salam ti reponn, ti dir, "O Allah, kan to ti kre mwa par to volonte e to ti soufle rouh dan mwa, mo ti lev mo latet. E mo ti trouve finn ekrir lor bann pilie de Arsh, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Alor mo finn kone ki to finn ekrir sa nom la pre avek to nom akoz to lamour pou li." Allah dir, "O Adam, sadaqta, to finn dir laverite. Ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya." O Adam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem li pli ser a mwa, mo pli kontan li dan tou lakreasion. Allah pe dir, mo pli kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou dan tou lakreasion. O Adam, to finn fer dwa par so wasila, mo pardonn twa. E hadith la dir nou, "Walawla Muhammad ma khalaqtuka." Allah dir, o Adam, si pa ti ena li, si pa ti ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo pa ti pou kre twa. Mo pa ti pou kre twa si pa ti ena li. Alor sa enn hadith, plizier bann oulama finn fer mansion de sa dan zot bann liv. Nou kontigne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so wasila, nou pe koz avan li ne. Avan li ne, nou pe esey konpran, eski ti ena wasila? Alor, premie exanp, Adam alayhis salam. Deziem exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pankor vinn lor sa dunya la. Li pankor pran nesans. Ti ena bann Zwif, bann Zwif. Bann Zwif, bann la ti kone Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou vini kom dernie Nabi. Parski tousala ti fini anonse. E sa bann Zwif la, kan zot ti pe al dan bann batay, bann la ti pe fer dwa. Ou kone kouma zot ti pe fer dwa? Bann Zwif, avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn lor sa later la, zot ti pe al dan bann batay kont zot lennmi, zot ti pe fer dwa par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e par so barakat, bann la ti pe fer viktwar dan sa bann batay la. Pa mwa ki pe dir sa. Ou kone kot ena sa? Dan Koran. Dan Koran finn mansione, bann la ti pe fer dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, fala'natullahi alal kafirin." Sourah 2, ayat nimero 89. Li dir, e kan enn liv depi kot Allah finn vinn ver bann la, konfirman seki ena avek bann la, e avan sa, bann la, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Bann la, setadir bann Zwif, bann la ti pe demann viktwar lor bann ki fer koufr par wasila. Bann mufassirin pou explik nou, zot ti pe fer dwa par wasila nou Nabi. Me selman, falamma ja'ahum, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vini. Alor, kan li pa ti ankor vini, ou fer dwa par so wasila e ou ti pe fer viktwar dan bann batay. Kan linn vini, ki ou ti bizin fer? Amenn iman lor li, pa vre? Amenn iman lor li, swiv li, parski ou kone ki linportans li ena. Me selman sa bann Zwif la, Koran pe kondann zot. Pa akoz wasila, non. Li pe kondann bann la lor ki pwin? Li dir, "Falamma ja'ahum ma arafu." Kan Nabi Karim finn vini, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vini, kafaru bihi. Bann la finn fer koufr, zot finn nie. Zot ti konn li, me kan linn vini, bann la pa'nn amenn iman lor li, fala'natullahi alal kafirin, alor Allah so malediksion lor bann mekreyan. To fer dwa par so wasila, e to fer viktwar dan bann batay, me kan li vini, to pa amenn iman lor li, Allah so lanat lor bann mekreyan koumsa. Alor, ki dwa bann la ti pe fer, sa bann Zwif la, dan bann batay, ki dwa zot ti pe fer? Dan tafsir Ma'alim at-Tanzil, li dir ki bann la ti pe fer dwa, "Allahumma ansurna alayhim bin nabiyyil mab'uth fi akhiriz zaman, alladhi najidu sifatahu في التوراة فكانوا ينصرون. Bann Zwif la ti pe fer dwa, "O Allah, ed nou kont bann kafir, ed nou kont nou bann lennmi, par wasila le profet ki pou et anvwaye dan dernie lepok." Rasoulullah pa ankor vini la. Apre li pou vini, parski li Khatamun Nabiyyin li. Me avan li vini, bann la pe dir, "O Allah, sa Rasoul ki pou vini la, par so wasila, par so intermedier, ed nou e donn nou viktwar dan sa batay ki nou pe fer la." Sa Nabi ki so bann deskripsion, نجد صفته في التوراة. Sa Nabi ki so deskripsion nou trouv dan Tawrat. Dan nou liv ki to'nn revele lor Mousa alayhi salam, nou trouv so deskripsion. O Allah, par wasila sa Nabi la, donn nou viktwar. Eski bann la ti pe gagn viktwar? Eski zot dwa par wasila ti pe kouboul? Wi, فكانوا ينصرون, alor bann la ti pe gagn lasistans, Allah ti pe ed zot, e bann la ti pe fer viktwar dan bann batay. Mintnan, si, nek reflesi lor la, si avan Nabi Karim vinn dan sa dounia la, avan li ne, ti gagn drwa demann dwa par so wasila, me kan li'nn fini ne, e li'nn fini gagn so wafat zordi, eski zordi pa gagn drwa demann dwa par so wasila? Si pa ti gagn drwa pas par wasila, avan so nesans osi pa ti pou gagn drwa. E sertennman, si li pa ti pou jaiz, dan sa bann ayat la, Allah ti pou fini kondann sa form de wasila. Me Allah pa'nn kondann wasila. Allah inn kondann lefe ki zot fer dwa par so wasila, me selman kan li vini, zot pa finn amenn iman lor li. Imam Qurtubi, li explik sa inpe plis an detay. Li dir Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dir ki bann Zwif de Khaybar ti pe konbat kont tribi de Ghatafan. Bann Zwif, zot ti pe konbat kont sa tribi la, e zot ti pe fer defet. Zot ti pe fer defet. Alor, kan zot fer defet, zot fer dwa avek Allah. O Allah, nou pe demann twa ed kont bann la par wasila de profet ummi, setadir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki to finn promet nou, ki to pou fer li aparet pou nou dan dernie lepok. Zot fer defet, alor zot fer dwa par wasila. Kan zot fer dwa par wasila, Imam Qurtubi dir nou, Allah Taala finn fer bann la fer viktwar. Bann la finn fer viktwar. Me selman kan Nabi Karim finn vini, bann la pa finn amenn iman lor li. An pasan, sa riwayat la, li trouv dan plizier tafsir, Anwarut Tanzil, Lubabut Ta'wil, Hashia de Imam Sawi, Al-Bahrul Muhit, Madarik Tanzil, Kashaf, Jalalain, Durrul Mansour, Ruhul Bayan, e plizier bann tafsir finn explik sa ayat la dan sa fason la, ziska ki mem Ibn Taymiyyah, so zelev, Ibn Taymiyyah, so zelev, Ibn Qayyim al-Jawziyah, li osi, li'nn explik li dan sa fason la. Right. Sa, nou'nn aprann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so wasila kan? Avan li pran nesans. Kan li'nn fini pran nesans mintnan, kan li'nn fini pran nesans, eski ti ena wasila? Eski ti pe demann dwa par so intermedier? Wi. Wi, ti pe demann dwa par so intermedier. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankor zanfan. Li pa ti ankor koni kom enn Nabi e Rasoul. Li ankor zanfan. A laz de 40 an, ki li pou anonse ki li Allah so Nabi. Alor, ti ena so tchatcha, Abu Talib. E Abu Talib, li ti responsab. Arive enn fwa, dan Makka Mukarrama, lapli pa ti pe tonbe. Ti ena lasesres. Ki'nn arive, bann Quraysh, zot vinn kot Abu Talib. E zot dir li, "O Abu Talib, bann vale finn sek, bann kreatir pe soufer, alor vinn vit e fer dwa pou gagn lapli." Fer dwa pou gagn lapli. Abu Talib, kom responsab dan Makka Mukarrama, li'nn sorti pou fer dwa avek Allah pou gagn lapli. Kan li'nn vini, ansam avek li, kisannla ti ena? Ti ena enn garson avek li. E sa garson la, kisannla sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou Nabi ankor zanfan. Abu Talib, li'nn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe vini. E kan li'nn vinn kot Kaaba Sharif, li finn fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn plas li laba dan enn fason koumsa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so ledo moubarak finn plake avek Kaaba Sharif. Vedir, Nabi Karim so ledo kote Kaaba Sharif. E li finn fer sign avek so ledwa ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li fer sign, Abu Talib, li fer sign ver Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa moman la, pa ti ena ditou niaz dan lesiel, me selman kan li'nn pran nou Nabi e li'nn amenn li, li'nn fer li apiy avek Kaaba Sharif e li pe fer dwa avek Allah par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki ti prezan finn trouve, finn obzerve, pa ti ena niaz dan lesiel, me selman toudenkou, enn enn kou, niaz finn paret dan lesiel e lapli finn koumans tonbe e partou finn deborde. Boukou lapli finn tonbe. E lerla, sa evennman la kan finn arive, lerla Abu Talib, li ti dir enn poem, enn poem. Ki li ti dir ladan, enn sher, li ti dir, "وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل." Dan sa poem la, li dir ki ena enn personn kler, enn personn kler. Kisannla li pe dir par sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ankor zanfan. Li dir enn personn kler ki par so wasila nou fer dwa pou lapli tonbe. E lapli tonbe. Lapli finn tonbe. Enn personn kler ki par so wasila dimoun demann lapli, e sa personn la, li pran kont bann orfelin e li enn soutien pou bann vev. Sa wasila, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti la, finn paret dan plizier liv, mo ena Bukhari Sharif ansam avek mwa, hadis nimero 1009, 1009. Arive apre, dan zamann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa lapli pa ti pe tonbe, nou Nabi ti pe fer dwa, e kan li'nn fer dwa, lapli finn koumans tonbe. E kan lapli finn koumans tonbe, ti ena enn sahabi laba, Sayyiduna Abdullah ibn Umar, radiyallahu ta'ala anhu. Dan hadis nimero 1009 e 1008 dan Sahih Bukhari, li fer referans a sa evennman ki ti arive dan lanfans de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E li koz konsernan sa poem ki Abu Talib ti dir la, ki enn personn kler, enn personn zoli, pena personn pli zoli ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan tou lakreasion. Li pli zoli ki tou. E Abu Talib ti fer eloz de bote de nou Nabi. La nou Nabi ti pe fer dwa dan Madina, lapli finn koumans tonbe, Abdullah ibn Umar inn rapel sa evennman la, e li dir, kan mo pe get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer dwa avek Allah pou lapli tonbe, e lapli pe tonbe, lapli pe tonbe, mo'nn rapel Abu Talib seki ti dir, "وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل", ki enn personn kler, enn personn bien zoli, ki par so wasila demann dwa avek Allah pou lapli tonbe. Sa, Sahih Bukhari sa. Alor, demann dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan so nesans, ti existe. Kan nou Nabi finn vinn dan sa dunya la, bannla finn demann dwa par so wasila kan li ti ankor zanfan. Inshallah, lasemenn prosenn, nou pou aprann ankor bann exanp kot finn demann dwa par so wasila, e sirtou demann dwa par wasila apre wafat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa se lakestion, kouma dir, kot ena pli boukou deba. Sa osi, dousman, dousman, inshallah, nou pou explik li. Allah donn tawfik pou nou konpran. وما علينا إلا البلاغ.